Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita akan melanjutkan belajar artikel Storyline 3. Ini adalah penampilan yang kemarin. Jika kita buka di sini story view-nya, kita mulai dari sini. Kita sekarang akan belajar membuat button tombol. Dimulai dengan insert, kemudian pilih button di sini. Saya lebih suka pilih yang bawah. Saya akan buat di sini. Ya, mungkin ini digeser dulu. Kemudian saya geser, akan diperkecil saja biar tidak terlalu besar. Ya, kemudian kita atur warnanya. Misalkan warnanya hitam atau dibuat abu-abu bisa. Saya pilih yang ini, saya tulis next. Ya. Kemudian saya akan membuat tombol lagi, button. Saya letakkan di sini, saya akan membuat tombol exit. Karena exit akan saya pilih ikonnya misalkan yang X. Kemudian warnanya saya pilih yang hitam juga. Atau merah mungkin ya. Kalau untuk keluar. Ya. Sekarang kita akan mengatur state-nya, state. Di sini kita aktifkan state-nya. Caranya di sini klik state. Di sini hover. Ini normalnya. Saya akan edit state-nya. Aktifkan hovernya, kemudian Ctrl Shift. Saya perbesar ya. Jadi ketika nanti melewati itu akan diperbesar, kemudian insert. Saya akan memasukkan audio supaya ketika dilewati oleh kursor, saya pilih audionya pip di situ, open. Kalau selesai, kemudian sudah. Sekarang kita atur tombol next-nya. Kita kasih trigger di sini. Next-nya kita kasih trigger jump to slide ya. Benar, kemudian slide-nya next slide bisa. Semuanya di sini belum dikasih nama ya. Timeline-nya di sini diganti. Oke. Ya, sekarang kita akan preview this scene. Jadi di sini kita belajar mengatur state di bagian hovernya, kemudian triggernya,
Tapi memang kalau mau lengkap sebaiknya diberi judul dulu semua slide-nya atau scene-nya juga. Ya, ini kalau ada bunyi di sini dan ada sedikit mengembang tadi sudah kita atur di hovernya. Kalau ini tadi kita tidak atur, tapi kalau kita next, dia akan pindah. Ya, itu saja mungkin belajar kali ini. Sementara terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.